anga an·tangde bebe ra·a. Anga bilongen kusi ong·enga, anga bebe ra·a, an·chingni ia nambatsranggipa da·o ia election-o single party majority ong·ani an·chingo ian chance nambatgipa ong·a. Anga darangba candidate-ko man·angna ine re·baja. Darangkoba chonnike agane anga donangjawa. Na·simang changgipa, sakgipa, chanchina changgipa manderang ong·a. Badia candidate-na na·simangni gamchatbegipa vote-ko on·ode, na·simangni vote gimajawa. Badia candidate-na an·tangni gamchatgipa vote-ko on·ode, Meghalaya Rabha Jatiya Seva Sangh-na office building-naba tangkarangko sanction ka·aha. Ripengrang, ia dingtangmancha Tikrikilla, specifically Tikrikillani kamrangko anga da·o janapa. Anga bang·e somoiko ra·na sikja maina da·al rutangengaha, anga bebe ra·a an·chingni candidate-ba dingtang dingtang biaprangchi re·na nangkuenga. Indiba anga an·tangde namen ka·dongenga. Anga dingtang dingtang somoio Tikrikillaoba wena. Je kamrangko, ramani kamrangko, bilsi 20-na gipin sorkarirang ka·jaha, ba bilsi 20-ni kamko apsan chape dona ong·ode, bilsi 5-ni gisepo NPP-ni government ramarangko chu·sokataha. Maio an·ching da·al NPP-ko jegen ripengrang? Dingtangmancha anga Tikrikillani giminba aganna sikenga. Anga bang·gija note ra·ba. Ramarangko niata ong·ode, Paham Patharkata ramako a·bachengaha. Nidanpur Patharkata ramako a·bachengaha. Nidanpur to Arikata ramakoba a·bachengaha. Tikrikilla to Chibinang AMPT road-koba a·bachengaha. Aro da·sio an·chingni dilgipa saksa aganengachim, Tikrikilla College-ni list ka·ode, salgimik ba walgimikba bon·jawa. Unigimin anga kan·dikesan aganaigen. Da·al Tura Smart Town-ko man·emingna bilongen dingtangaha. Jowai Smart Town-ko man·emingna bilongen dingtangaha.